Chwa umurigereria we channel yetu ya YouTube ya Kiss FM TV enkayo mugusi. Yona kwariganira nande gocha somurubiro gwiritereka chingigekero chingako cyumugusi umurubiro no kugogera butambire dukuria Jumatatu wachakira chinsa ibiri cya murogoba wika chinsa inye ase radio yetu channel ya 94.1 Kiss FM enarenka yo mugusi. Marieta nemeka yobara Na inche no mwari mobina nyambane nsabo ke nyambano genchabo nyamaiko umuguchi kuruge susuba soroko mwako yobino nomo alimware nande nomo swambweke gusi bintu mbira nate to kwanne mro baya bona sobwinge egente tangani enkige kogera omuntu tarakwa atata kiri kurukwirieta ngo kwanera tore igoro ya okoroba koria andako muji kwa gotoka nga mugisangyo bogoria nyimbo na inche mbogorie orotanga toge benchera tobera ndwatari na turabwenere umugisangyo yakogotebiga inyerinde omanya buna chinguru chiaye chakoreki kiabogorie nyimbo ochire gotara ekeragenda gotara bogorie orotanga engenjo ya choba gochimwa engenjo ya yo mutegereri nere na kwa konyora umuchi anda kenojo kwiburu na tole impotence abande bakoroka se umuntu we gesongo kiare dalibo bana ngurukire njiyo gesa kwikenge takira bono nabo kwari kogenda bubisigo bakasoma toigwana ine lakini mokane gosimuka tamanyiti lakini nje naye toigwana na kwarire engenje yabeirebo yabeirebo kwagendera mukungu takwange kyagera nere namanyite nga bintembira muchiyo gocinere ne chance ya akabaga kanyora arobo mujoko bera kinga kichi gwachire taro aye no manyite mukungu tamanyite gose tumanyite asenge njogo ja kumanya muchi mugosane achako mumochane akogechi muchi mumochane akogechi akwane abantu bonse bamanye tumayede na bakungu mbaya mimi yabasariri abantu barabasoje nyere amanye go commentera una gochina abantu nkwanya konyora nyare bo konyora mwako bino nkige kogera umuntu tarakure moyo urayibona muntu takuruka mwana imbocha bomiranake ikinekereja okuno poema yani tubwenere tikuruka muntu le moyo muntu ekiagero yo naro espiriti nero ekereja keri moyo keri omonta akarukirwa omonto ekerakure onyobwate chimbuchingia onya abantu bamwanjete onyore kurenda abantu buya usobwato burayi boisaine burubuya mekenye igari kurukwa abantu okurukwa abantu ekero gwakure abamwacha mukare kuruka mekenye umwana kale moyo okuno koye moyo mekenye aku erinde spirit iri kireje kirikira nasomwa asomwano na ende onye yaikire orokirwe yori bono nigere litikateri bagali nene aso yorokirwa abantu ateme nonye abamata makweri terugota makweri nara akabeire amakweri amaso namakweri andaramaya makweri muno yogweita Mayoko na kuemincha minyumonto yo ate mare ndenyo kirwa bana tabasa ko bomonto romonya segi atware chimbu abantu chimbu kire chinya chierere chinyere amuchanda ko gocho ura monyori bwa makweli onyora nga akwa asenjeregete arendete besaku na ndale ndete ne ebigocha biseboke mwako bino nyambane mato origereri ensengima mbuya asenge usieke engane tutete ensengima tuirane asenka yetu tuyanje nari turanju ase omonmuito tuyeke asichige kerone chingako chiri tereka minto mwanya getinga kero monta kure are gotinde kwa sire usiekia bantu mbale koragera sumucha ero yaikeire chindagera no chira moko genda goteba ngora twaretira magombo twaretira mabebe mwambo ikirwenda yakabirega yes bari bakweru bagingero bakobaneti chianga chiabona kiregento endagera yali korosi gumechi ya mate bagendoro baragera chiombe none chiombe chiali gukamuchyo no chiali kuibu ya mate chimori chiagenda kogonka mabera ali tali gukamu nyerinde yani birecha biri byarete togokwo mugusiye tenge bechandeye none birecha byarete
ndo sanda no kolinda no bire digo nakia kwa nyane ndagira yari ko bugurwa ebitono byaretero ngori igo na baru bobo kuma bobori obuba bokuruba de okuma okume kitarike gusi obuba reka ndo konerie to buba ndara nganda ke gusi otama ndira kino buba na kwike gusi ekia timongo sanga mwari ko sanga aya ekiagera mungu sanga ebireja biri byatigere no ndachagoreki na ndagende na ende no rocho no nekera abantu bakure basubati bari bo mugako yokwa totebe banyumiru bakarisiko mbari kubuta mu chioyo liriatinde ko igo bari ko gendeke mbari bagabono mbanyumire mbakabwate chinka chiabo lakini siko bamukure watekana neke gusi okwereirega asarwete sobo igari kubekware osokigu rero tubate chi compound riri sikori arengeiga olwegeka na ndonyero bagoro arenge nsema ngo bekungano abe kuchensa muchi mugaka ga kure nere gari kubekoko bako kwagorio origereria rwero no mungina nero chikurigeko akorige kurgesiri kyagesako kyaguriri origereri rungwari aya nara mangana togo kolentera tambe ase channel yetu ya Kiss FM TV na go subscribe. In fact insabo kengana ngaro ko bataigo subscribe ase screen yawe onyagwe so na ndo beko kutobwati ase bintu binenga eyanche bwanchwe ase kigusike wikatoke manye ngo getigera taribuya na ndungo nyabatema kuri ko babasaja baya musaja mye no kuringa nkundi mo kusara nyumba mwaye yebono na ndi tigato bakona bakungu mbaya menu yabasali ko mukungu muya no yugo kwana buya okwano buya ongaboka no butingire buye kibwabwe kinyoro gyategerera igo aita basako goetera asekerora beko goturigereri mangana mayabu na yaiga asirero tigatora haratigerabu amarieta ne ngoroko mekenya bubara na marieta elietariana ngoroko bina nyambane thank you bien man bien